kaks päeva on töö. Vaatan kella, kui söön. Liiga lühike töö. Oh, nii ilus ilma täna. Ilus ilma täna. Kuidas sa korjad seal hommiku vara? Ise sa ütlesid, et ühel ilusa päevas pakid oma asjad ja kolid välja. Kallis, kas mul on liialt väiksed rinnad või? No ma ei tea. Sa võiks proovida vetsapaberit ümber rinded mähkida. Aga kas see tõesti aitab või? Muidugi, vaata, mis sa tagumikuga tegi. Lõpeta ära, täna ei saa. Mul oma kõneka look. Peal olema puhas ja värske. Aga ega sul oma amba arsti ei ole? Oh, mis ma su nii info kikka teie?